Ib zaug no ces kuv nug tus kwv no tag na ces ib zaug no ces kuv coj nej nug tus kwv sab no no yom. Es nyob zoo kwv. Koj puas kam qhia koj lub npe thiab koj lub xeem rau lawv? Kuv lub npe hu ua Meej, xeem Lauj nyob pem ko mas pem ko. Meej xeem Lauj los? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Xyoo no kuv muaj 15 ko. 15 xyoo. Ces koj tus Facebook hu cas? Kuv tus Facebook hu Hoai Thaj Npam no. Hoai Thaj Npam na, es li puas tau mus tham koj, koj tus phooj ywg los koj lub npe hu Hoai los? Hoai, Hoai, Hoai Thaj Npam. Hoai Thaj Npam no. Mus nug phooj ywg los? Ib yam kiểu yus mus nug yus cov phooj ywg, ib yam lawv nug yus mas yus tias koj mus nug tus npawg no. Li ntawd los? Yog li koj puas tsis kawm ntawv ne yom? Tsis kawm. Tsis kawm li cas? Lớp 10. Lớp 10 os. Tsis kawm lớp 10. Trường trung học phổ thông. Trung học phổ thông koj mam os. Es yog li hnub no koj tuaj no es koj tsis coj tus hnub no koj tuaj? Tsis, tsis muaj, tsis tau nrhiav tau. Tsis tau muaj tus hlub. Tsis tau muaj tus hlub na cov phooj ywg na, yog tias leej twg ho nyiam peb ib tug kwv tseem hluas hluas no thiab ces nej ho sau ntawv thiab inbox rau nws lub nick Face hu tias Hoai Thaj Npam no los? Hoai Thaj Npam. Hoai Thaj Npam. Yog li hnub no koj tuaj no ib hnub ne koj nrhiav puas tau tus hluas nkauj na? Tseem nrhiav tsis tau tau thiab lawv tsis nyiam yus li. Es puas yog nej xav xav hluas nkauj thiab nrhiav tsis tau hluas nkauj puas yog? Tsis yog, lawv tsis nyiam yus. Es yog li koj hom hluas nkauj koj nyiam nyiam thiab koj xis xis ne ho zoo li cas? Kuv bình thường kuv yam yus tsis nyiam kom nws, yus tsuas nyiam kom nws paub hnav khaub ncaws. Li ntawd tiag? Li ntawd koj nyiam hom hluas nkauj paub hnav khaub ncaws xwb, yog tos li ntawd ntag koj thiaj nrhiav tsis tau tau. Es lub xyoo tshiab no koj puas muaj dab tsi hais rau cov phooj ywg lawm? Lub xyoo tshiab no kuv kuj tsub kom nej cov phooj ywg sawv daws kom noj qab nyob zoo. Ces tsam peb muab koj tso saum YouTube thiab Facebook tsam muaj no los cov phooj ywg lawv xav nrog koj hais lus thiab xav koj phooj ywg Kuv tus số điện thoại tau mas. Neb mus dab tsi? Kuv tus số điện thoại hu 0346324565. 565 no cov phooj ywg. Yog li ces nws kuj daum nws tus vaj xov tooj ces yog tias nej ho muaj cov niam laus niam